가장 마음 짧던데 예전에 어른이 지나이런 나라이런 잡사로 함장나이 어른 다시 발레 나간 많은 경우 Yo te lo vale que jamás
sini okra cakra borok narsana ani khulumum panda paya sak norok joton haike chunna logiri chubai tuli balai ke hamba hol tongron biang khanana o simna industry amsani sini borok guna okhil mas belai ke mine de samong nok khana thongga je de sapni gati khamao belai ke bo belai khana tong je bor ni kokthai oroni je ragini abar bagai sini je borong gana sini master sini sar okhil ke borna 500 rupees no khamjo ko ya phal ya bakse khoro le anda phani molle ya ba khoro ya ko thedri belai krai ba hisi ya o sai oh jaga se ha ba je ya khai ko mero ya pate pese khati khoro ma mangka bangsa serle ba ahai hai balai ke hambai tai sar no balai ke hambai kan tabo nong de bus kang no omahai khoroksa ro sapnai kurung no ang rengi tei thayang dire ro sabung ni kokthai khana kai bidu ragi ni khana kai sini khabang sarangya mawai to bro khabang khasarang khango bukha tong thok ya angui tong guru khabang kha tong thok thango abo hai ro sabung ni kokthai no ragi ni khilina ni kere jora kolok porong musini kokrong ro sabung ni haparong tabo ko bidu ro sabung lukurong ni khani mo mkhao asuk chok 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 phe chok bono rengi tei thayang phali